Yn ôl yr hen ddywediad, does unman yn debyg I gartra, hyd yn oed pan mae'n glawio yma yng Nghymru fach. Ond pw fysa'n meddwl fod Gwalch y pysgod yn meddwl yr union run fath a ni, achos mae'r gwalch enwog Mrs G wrth ei bodd yma ar lanna afon Glaslyn ac wedi dychwelyd i'r safle am y 15fed flwyddyn yn olynol. O Gwenan, dwi'n teimlo'n breintiedig iawn bod fi'n cael bod yn y gydfan fach yma fan hyn, achos da ni'n gweld yn glir drwy'r ffenast. Dwi'n gallu gweld o fan hyn lle mae nyth Mrs G. Fanna gychwynnodd yr hanes Elin. 2004 mi ddarganfuddwyd bod na 2 walch y pysgod ar y nyth a Mrs G oedd un ohonyn nhw lle. A oedd na 2 giw hefyd yn y nyth a oedd pawb yn gorfoleddu gwylch y pysgod ar y Glaslyn oedd hyn yn anhygoel. Ar y cyntaf o'r Ffennaf a'r noson honno ddoth y storm anhygoel honno a dymchwel y nyth a lladd y cywion. Ond, ar ôl deud hynny, mi fi yna ailadeiladu'r nyth a mae hynny wedi digwydd bob flwyddyn ers hynny. Yr un cwpl sydd wedi bod yna tan 2014, Mrs G ac 1198, ceiliog o ardal Rutland yn wreiddiol. A wedyn yn 2015, ddoth yr hen 1198 I'm yn ôl atyn ni. Ond, be gyrhaeddodd oedd aran, ceiliog ifanc, a mi ddoth na 2 giw bach. A rwan, mae ar y nyth, mae yna wya o dani wrth gwrs yn does, felly am faint o gyfnod fydd y gwylch yma yn Glaslyn wan? Mis Medi mi fyddan nhw yn gadael ni, a bydd y cywion yn llawn dŵf erbyn hynny. A dyn nhw'n mynd efo'i gilydd. Mae pawb yn mynd ar wahân, Mrs G gynta, a'r cywion wedyn, a wedyn aran ar ôl di wneud yn siŵr bod nhw wedi cael digon o fwyd I pesgu nhw am y daith fawr o'i blaena nhw. Ar ôl gadael clydwch y nyth yma yn Glaslyn, mae'r rhai o'r gwylch yn teithio o gwmpas y byd, rhai yn cyrraedd mor bell ac Affrica ma'n debyg. Ond trai bod nhw yma, mae'r safle yn dibynnu'n fawr ar gymorth gwirfoddolwyr I warchod yr adar. Wel, mae rhaid I ni sicrhau bod gyda ni rywle weddol moethus ar gyfer y gwirfoddolwyr. Achos o ganol mis Mawrth ymlaen, mi fydd na rwy'n yn y garafan yma o 6 y bora tan 10 y nos. Ac unwaith mae'r wya yn cyrraedd, hynny yw ers dydd Iau dwytha, mae yna rwy'n yma 4 awr ar 20. Achos mae yna bobl o gwmpas sydd yn casglu'r wya yn ei dwyn nhw, illa yn gwerthu nhw ymlaen am bris mawr. Mae'n erbyn hyn swyddog addysg yn rhan o ganolfan Glaslyn I drio ennyn diddordeb y genhedlaeth nesaf ym myd natur yr ardal. Dwi yn eitha newydd yma yn bywyd gwyth Glaslyn. Dwi'n swyddog addysg ers mis dwytha. Wedyn fyddai'n mynd fewn I ysgolion lleol yn rhoi cyflwyniadau ar y gwylch, ond nid yn unig hynny yr ystod eang o fwyd gwyth sydd yma yn Glaslyn. Ac yn gobeithio wedyn ennyn diddordeb yn y plant ac gael nhw I ddod I fan hyn. Chos, rili, dyn ni eisiau targedu plant ifanc. Gan obeithio na nhw wedyn fydd yn cymryd drosodd ac yn edrych ar ôl y bywyd gwyllt. Gwenan wrth gwrs, croeso I bobl ddod yma I weld y gwylch, wel I weld Mrs G ac aran a'r cywion bach, does? Oes tad, wel mae yna groeso cynnas yn aros pobl deud y gwir o bell ac agos a mi da ni wedi datblygu y ganolfan a'r ddyrchog yma ers 2015 a da ni'n cael ar gyfer talen, mae siŵr ta 12,000 o ymwelwyr yn ystod y tymor. Mae o le difyr Gwenan, a gwch chi be, gobeithio wir fyddwn ni nôl blwyddyn nesaf I weld Mrs G a chywion bach newydd sbon eto. Da ni'n gobeithio bydd yma flwyddyn nesaf.